Sente tutura ne kukibaho MTN tera hasimu yona eyo kwenda kutera ho muri Uganda ahashiringisha tumurika tikitiki wabone ne dakika mushanju zabisha orukutera kurugaha MTN kuzaha MTN gasta emwe itano emwe star ibiri hash uzaha nkoreji. Bari mnonga kurengoriyo noreba TV wese kandi ko nakutanjira aha program Sente Tutura bitwano ndeba ekinkwise noreba ngu eginetara etareji abinji mbasa kuba mutakujimanya konka ebimyaka emikuru bakakozisaho etarezi etarezi mbasikosa mnonga ombyaro nahantu hatariho mashanyarazi kandi erizoba nyenda kuretere abantu abakuzikora orebe etarezi mbazikora bata mbazikoro mu ruki kandi nibata mu bintu kikureba ngo etareji ija kusha etunkoko kujireba. Program eji Sente Tutura kandi kuretera MTN azaha MTN shops ningashe MTN service center obase kwetunjira esimununji emwe omusumuza MTN Smart Series kandi banyeta Esther omutebekanza wa program eji tugaruka na program eji otarga. Nakutanjira mnonga seba program tugamera amazina gawe. Amazina ni banyetari bega Godoni ntuba muceka cha Savea deposit number ya modern inyomwa bakora butaro kureba aha ubu twembe isubutuje ntukoresha heji tugambire business yawe yo gukora butaro ukagitandukota teka teke cinka cihara mukuru wanje akana bukora kuyakarinjira muto kuna kuzenanira basa kutandika kubukora yabasa kubungegesa kutandika kubukora nagumanye gukora kusiyana tesha heji hatugambire omwami Godo no kwatandikira mu rumoko atoptaro kiyana butandika mwaka gwe 12 abutandikire ruguru ku cyamugora nuko nagumane mukuru wanye no yabunyegisi no yabe nabukora hanyina kuna wale nabukora nakora ki hanyina nanyina muje natandika kubukora nagumane mbukora ndi nyenka kumare myaka nk'itano ndikubukora nyenka kunashikiro bwire bwahika naribo muri mukwetaga mu abantu abantu basa kwatanisa twakora hamwe mu gahanguha kufuna yabanda basikazi katandika gukora twene utakatanshire gukora business eji tugambire aha bintu bwakozire waho nyuma kabanza ho mukombeka kabanza ho mukwereza nije nazo mukombeka konka nagumana ingora sente zo kubarabara ko kusara mukwija gukora ki ara mukuru wanje akanye gisokoro bundo mukatandika kubanwe natandika gumana ingora nawe tugambire okwizoba lyawe uri kugenda ko kwimuka ukora ki kandi izoba lyawe ryo rijahendera shazinga njero mukasheshe nyija ndikaha nsanga batayi banje kubanye ndare nyuma hariya tukira ka shayi 12 soze micebe yitu tugishara tugitebekanisa tucaritara zitu tuzitebekanisa kibuka sheshe paka shankisha tu ikibashanki ni 5 tutebekanisa byona bitwakora tutandika kuzosya tuzosya tukoretara nyinja kuba turiho bingi turi abantu 15 tukora kimwe tara nyingi buri izoba tuzosya tucheza kuzosya zabashanki 10 tuzitebekanisa araba kuzitwara umutono bazitwara basihereza umutono baziguza barita kasente balansinga buri mafunezi yakora unakoringa rutyo business zona eziriho abwenshi bo watorine okore tarezi utaro nkareba bwo kutambura munonga mbwene kufuna munonga sente yakuba ndutambura munongo mbyaro munonga kandi bimwe bintu mwe tutambura kurungi babyinde season nka kesi nzibasi in the season kandi abamwe babukora munonge bindi nushanga bimbinjo mu batabona inkayifona nko butaro mu kujya muturi bacyaba kubukora
bano butambura hari munonga mu byaro kuca kubihinga munonga. Mwe nkintu arubwire kwingana ki naza kwega kukora kakatara kamara. Waza kwega kakora basa kutwara amezi nkana kuza kwega kakora. Ate kikoya kigumire. Ikigumire munonga no kusara na no kwosya. No sara usanga makansi ngarabo kujya ngo neta manyirire usanga yakuteganisa munonga kuza kasara wayisara byakuteganisa munonga mbwena. Na no kwosya konka nako kuteganisa munonga usanga waye yosya waje ati byakuteganisa munonga mbwena. Omuntu wakaba yenda kukora etarezi nabana yetenga materials kizokozesa. Katandika kukora kushika kuba katara. Abano yetenga umuchebe. Umuchebe yona umuchebe gunare. Umuchebe gwono guwareba nka jeja dumu. Nangeje jerangi size enche. No yetenga arombazo kukozesa gwa sodaringi. Yetenga byomebe mwebe tukozesa. Yetenga makara, yetenga sigiri. Ande tukozese byona njano bireba. Mbyo tukwenda manya bitugambe. Ate tuyireho muchebo oguntu batwina makara. Twine byome bitukozese ebi. Twine na chonyo, twine na sausage. Twine n'umubazi gukochesa. Twine nyondo, twine makansi. Bwe twine ibintu bingi bitukozesa. Tugambire aha ko kutunga omurimo gwawo buri week. Buri izoba nabo bakoze buri izoba ndeka na balancing imitware ebiri. Ogireho expenses. Zona. Orero leba program center tutura kandi nyine omwami Gordon okora obutara nkoko nakoreka kandi obutara obunanagambe ngu wori omuntu wakurira omutawuno basa kuba otakaburebaga konka abo mbyaro ningashi aho bakurira ahantu hatariho mashanyarazi owo butara nubwo bakozesa. Program ejine kuletera MTN kandi MTN kwinire esimunsi za MTN Smart Series za MTN Shops na MTN Service Centers obase kwetunjira emwe ahasumwezi abo kubanzija na memory card ya 4GB yabusha kandi zine na free data so reba ngo wazayo watunga emwe ahasumwezo. Tuyontuzaho kacyo mukahumuro konka nza kubantu garuka no Mwami Gordon otargaho.